Pou ai nang mei e, nang khwan ai swna, nang zauzian khou lwmlou the. Kilummei paan rui nang pam khou kuna, nang daeng tuanna bam ni e. Zay guanglou o, gui gaymei kaipouc, nang theiloumei cross khou tei. Zay tuanlou o, ata gui gaymei kaipouc, nang zay kailoumei bam khou. Nang taanv khang ata tau rui patlou o, Ravguangc zauzian baanv taanv rui. Alungning tipma maswna zauc diu, ai ningmei nang khou maan diu. Zay guanglou o, gui gaymei kaipouc, nang theiloumei cross khou tei. Zay tuanlou o, ata gui gaymei kaipouc, nang zay kailoumei bam khou. He adi nei la mata khat sini, nang le kadam la sammei. Khuk swna huayna a Ravguangc nang ta, duang da ta kum ka sw khou. Zay guanglou o, gui gaymei kaipouc, nang theiloumei cross khou tei. Zay tuanlou o, ata gui gaymei kaipouc, nang zay kailoumei bam khou. Ai rui thei tang lakmei ramzian nai e, duimei panty luai mak san. Ai thei tang lakmei ram nei la nai e, nang pam khou zaeng sw mak san. Zay guanglou o, gui gaymei kaipouc, nang theiloumei cross khou tei. Zay tuanlou o, ata gui gaymei kaipouc, nang zay kailoumei bam khou. Pu gaymei, now gaymei, nac gaymei tiiloumei Ravguangc ta daihna thuanc ku e. Asei ai, pu guay le twna, mata khatna khwan sini Ravguangc lat zauc nchamlou khou, Latdiutatmei 18 tuang 3, kumna kaniw phey kai taanvmei nchamlapui zaeng rui, Paul ni mi khou tei kanei le bam kariuna taanv ncham the. Aquila tw bammei kaikhunc lam hei aniu sei zauc nchamlou khou, Aquila twmei kabau kiu thu eagle rui twna, kau thangc samtanna sammeipu, ramh guayna how ngam parimei nruayna tw sapui tuang the. Pu hei ni ramh guayna how ngam parina, now khang, nac khang tabui titu tizanglou ni cho, tabui kai khou tilungclou ni cho, tabui pheybaanv tipiu ni cho twmei hei pu guay rui ni kakhatna taanc bam khang kage nai ding the twmei how e. Pu nunc guay rui taanv latrik chammei ramh mak ge thei training tanmei hei ni loulou lana, pu nunc guay rui na now ta, nac nunc ta titu tizan dat khang kage naimei guay tei tiilou khang Hei pu nunc tuang responsible the twmei aniu how e. Sa e, Taanv rui 18 tuang 3 khou howmei thu tabui cho tw e thei, taanv hei ranvna taanv the kakai nganv nai e. Khristian kaikhunc hei taanv ranvna taanvmei kaikhunc sw khang kage nai. Now ni ganv ni chwn cham lung cham khang kage nai. Kum pw khou na nunc guay tei ni latpiu puni khatni chwn cham lung cham nai puni the. Now khatni ganv tei rui chwn cham mak pumei ganv khou lat tei ni ngauna guay ni piu ngam makmei tei nai e. Kummei zaeng rui sa e, aniu mata khatna kha Aquila khatni Priscilla kai lam hei zauc nchamlou khou, mi guay aniu zauc pui the, kanei kanei hei taanv ranvna taanv the twmei, Taanv rui 18 tuang 3 khou tei aniu how the. Kumlana kaneimei khou ruina, Taanv rui 18 tuang 4 khou tei zauc pui the, synagogue khou tei kumna taanv lana, ravkai khou tabanmei tei ni how the. Kumlana kathumhmei khou, Taanv rui 18 tuang 3 khou tei zauc pui the, hospitality, ginki phat pam thaymei kaikhunc ni sw the. Paul hei Corinth khou kakai khou guang bamloumei ganv khou tingkum akhat bu charuk daw hei kumna bamlou the. Ginki phat pam suina kumna bamloumei ta aniu how e. Ravguangc mei ta simrui sw suina swloumei ta how e. Paul hei Ravguangc latdinhmeipu the. Jisu Khrista hei Khrista kiu ra di the twna dinc daihmeipu the. Kummeipu tei hei makuan maruanna swlou e. Kumna Paul le twna kaikhunc khou tei lungc suina chwn cham lung cham a, lung chamlou kan e twmei aniu how the. Kumlana kanei hei, Paul ruina tatmei bam khou tei ni kanei hei tat e. Mi kiu thu Corinthia khou ruina Ephesia kaidai khou tei guang dat lana, Paul thu Jerusalem ta kan the kum zak ki, kanei tei hei Ephesia kaidai khou tei galou duangmei ta aniu how e. Mi hei, kanei ruina bam duangmei hei, Taanv rui 18 tuang 19 khou tei zauc pui thei, Aquila kanei Priscilla tei hei Paul ruina khou tei galou duang the twmei how e. Kumlana kanei ruina Paul tei simrui sw suina swlou e twmei Rom 16 tuang 3 khou tei ni how e. Kumlana kanei kaikhunc khou ta ravkai swna ni lwmloumei nunc guay Ephesia kaidai khou ta bammei ganv khou tei, kakai khou meic gaymei lwmloumei guayna house church tw bammei ta, aniu church ni bing bing mak pui zo e. Kummei ganv khou tei kanei kai tei church swna ni tiipatlouna bam the twmei Rom 16 tuang 5 khou, reymei Korinthia 16 tuang 19 khou, kaneimei Timothy 4 tuang 19 khou tei ni aniu how e. Kummei zaeng khou ruina, kakai khun nai, ravchaptatmei kaikhunc, Ravguangc mei ta laaloumei kaikhunc, Ravguangc lat piumei kaikhunc, Ravguangc lat hei dinc lana, evangelist kumna, missionary kumna kanei ni lungc ruan ruanna tatmei tei aniu how the. Kumna Ravguangc tuang suaihiam tei phang kan the. Kummei zat ki, lwmlou makmei kaikhunc nai tabui kummei kaikhunc cho tu, Ananias kanei Sapphira kaikhunc nai thu, ravchaptat makmei kaikhunc the, saranmei kaikhunc the, kamut kamei kamei kaikhunc e. Mi kiu thu aniu tabui khou tei how cho tu thei, Taanv rui 5 tuang 3 khou tei aniu how the. Peter ta tei kanei ruina saram lana, akai tuang kaiphun man zuanc patmei thu heina di si twna phungc guang the. Peter ruina sa e, tabui swna Bumaengh Nthanmei ta saram tu cho, Bumaengh Nthanmei hu khou saram tu cho, Ravguangc Bumaengh khou nang nai tabui swna saram tu cho, tabui swna Ravguangc Bumaengh ta nchan tu cho twna than the. Kummei ganv khou tei, Anania tei pun kayna thei kan the, pung 3 tang tei, kanow Sapphira hei ni guangna the, kumna kamei ni, Paul ruina nang nai zuanc bammei khou hei zona ding cho tu, kiu de twna kum sa the. Saranmei khou tei, simei khou tei, paap khou tei chwn cham cham kanei taanc pui zaeng, kamut kamaimei tei kumna pat kan the. Mi kiu thu, Taanv rui 5 tuang 10 khou tei ni zauc pui the, kumna thei kan the twna aniu how e. Kummei zaeng khou ruina, syan tei zuanc bammei ta kanei ning de, tii ni nuh de, tii mak ni nuh de, tii rau ni nuh, tii gay ni nuh de, kum chaki saranmei twmei thu sw nuh mak khe. Aniu pastor tei hei maansei de twna aniu saranmei tei thu Ravguangc Bumaengh hu khou saranmei tuang ni the, Ravguangc hu khou saranmei tuang ni the. Mi thu meic nuhmei naimei tuang the. Kumna kaikhunhmei guay ni mi hei section nin the, gaanv ni section nin re, now ni section nin the. Ravguangc mei hu khou saranmei tei Ravguangc Bumaengh hu khou saranmei tuang e, Ravguangc hu khou saranmei tuang e twmei Taanv rui panguh tuang kathumh khou tei aniu how e, taanv rui panguh tuang padeih khou tei ni aniu how e. Kumna Ravguangc ta nchanmei tuang de twmei tei taanv rui panguh tuang chakiu khou tei ni how the. Kum zaeng meic nuhmei naipui tuang the, mi hei swlang nin re, kaikhunhmei guay mi hei swlang nin re. Nchumhna tii nina re, tithe tei tichuina tii nina re. Kumlana offering ni kage nai the thu hei tei tiilou nin the. Mi hei aniu tansuina tan nin the twmei aniu mi khou rui lou e. Adam hei ni latpiu makpui zaeng khou rui, bumaengh pum ni mbaanv pum ni theihmei tei guang kan the, kanow Kain rui na, kanow kachana Abel tei ni swluai dat kan e. Kummei zaeng khou rui latpiu makmei kaikhunc tei thu, ravchaptat makmei kaikhunc tei thu, khat khat ta swluai swtiammei ni nai the. Noha hei thu ravchaptatpui zaeng kakaikhunmei guay ta kamei rui na gulou kan the. Abraham hei ni Ravguangc latpiu tipui zaeng khou rui kanow ni kalatpiuna, nowkau suina, kapui kanei kapu rui na ningmei ta kau kan the. Joshua hei right decision loumei pu the. Ai khatni akaikhunc thu ringhpouc ta kiu kalum kan ni the twna samei kumna, pu khat rui na decision lou ngam khatni kage na the. Now khatni now nunc guay khatni nchumhmei decision tei la nina re twmei aniu how e. Kummei zaeng khou rui na, Ephesia panduk panguh tuang chuina kathumh khou, pu hei rui na gaanv hei rui na kaikhunc tuang kapy the tu e. Kumlana bumaengh panty khou ni kamei daylou nin the. Bumaengh panty khou dai thau khou tu e ta family worship sw nin the. Huayney ncham nin the. Ravguangc lat pou pat lana kalum nina the. Kumlana Ravguangc khang tithe and offering tichuina tii nin the twmei aniu bumaengh panty khou dai thau khang tei mi hei the. Kumlana kaneimei rui na physical khou dai thau khou tu e ta thu, tau hei, Ephesia panguh tuang chuina chakiu khou tei, gaanv rui na now khang tei kadatlou lana, pheyban ni tiilou nin re, tuzang ni tiilou, kaisaeng ni tiilou nin the, kage naimei guay ta tiilou nin the. Kathumhmei khou rui na now nunc ta school tii ku chuina ku khang the. Mi hei Ephesia charuk tuang akhat khou rui na kanei khou tei aniu how e. Now nunc ta latpiumei na tiswlou nin the, kumlana, tau hei chakhwang sw thaymei na tiswlou nin the. Kumlana ncham chuina nchamlou nin the now nunc khou twmei ni, mi khou Ephesia charuk tuang padeih khou tei hylou the. Kummei zaeng rui aniu Khristian kaikhunc hei ravchaptatmei kaikhunc, Khrista rui na suaihiam gayna tiiloumei kaikhunc sw nina the twmei sei pu nunc guay khou saloupui tuang the, swlou thayloumei guay khou Ravguangc rui na taanvdaihmei taloumei sw di tho. Neihla zaeng gaymei, nchun zaengmei, bumaengh padingmei kaikhunc sw kan di tho. Kalum khou thuanc ku the ringhmei Ravguangc sei e. Gaanv gaymei nang rui tiilou e, now gaymei tiilou e, now gaymei tiilou e. Aniu neihla zaeng gayna, nchun zaeng, nchun cham lung cham malung khang nang rui na tiiloupui tuang e. Kaikhunc hei nang rui tiidualoupui tuang ni the, hei zaeng khou rui na sei e. Pu nunc guay ta nang maengc salou the, Bumaengh Nthanmei tuang pumtan tei tii padiklou, Bumaengh tuang thay chakiu tei tii padiklou pa tho. Kumlana, now ta gaymei tuang chaeng khou zalou ngam khang, now nunc ta gaymei tuang chaeng khou zalou ngam khang, missionary makuat pa ngam khang, khatni officer daihmei makuat pa ngam khang. Kumlana, pu nunc guay rui na kai gay, sam gaymei, chia kai ni sw ngam khang, gari kage naimei lou ngam khang ni nang rui na siamlou pa tho twna aniu chwn khat nunc khatna swna khanai pui tuang the. Nking bammei chuloumei kaguay khou Ravguangc rui na siamloumei sw di tho. Tandai thaloumei Ravguangc, aniu khang Calvary Cross rui na khang thei lana ringcthau datmei pu Jisu Khrista zaeng thuanc kuna nai the, Jisu zaeng khou rui. Amen.